M'a bin Hulanda pa pa dos reunion, awe ta un reunion ku Post. Ya, manera boso sa, Post tin challengesnan pa hopi aña kaba. E mundo di post internashonal ta bou di hopi preshon i nos kier reorganisá nos kompania di post. Nos kier wak kon nos por hasi e mas profitable. Tur aña gobièrnu ta aportá 3.8 mion florin den e kaha di post pa e por cover su operationsnan. I mi kier pa den e periodo ku mi ta minister trese kambio den e kompania estatal aki, wak kon nos por hasiel e profitable, hisa su entradanan, hasié mas efisiente i buska oportunidatnan nobo. I pa e motibu ei, ya, manera boso sa algun luna pasá PwC a hasi un doorlichting kompleto di post. Esaki trese diferente puntonan interesante, bo pone na lus di dia ku nos tin ku atendé ku nan. I un di nan ta pa ekspandé e tipo di negoshi ku pòst ta den djele otro servisionan i ta un di e motibonan prinsipal pakiko mi a reuní awe ku PostNL pa wak kon nan a transformá nan kompania di pòst ku ta ta den e situashon similar ku esun di nos pero nan a konvertié den un operashon moderno i ku ta bayendo hopi bon i ku ta un kompetidor den e merkado i ku ta ofresé servisionan hopi inovativo. I e tau ta un di e motibonan pa nos a kombersá over esei, kon nan por yuda nos, splika nos kon nan a hasié i ki ideanan a nos por implementá pa hasi nos kompania di pòst uno mas efisiente i i purba di di yega at least na un break even point. Pasobra tur aña 3.8 mion mi ta kere ta un un punto di preokupashon ku nos mester buska un solushon p'e. Te men 3.8 mion ta loke gobièrnu ta invertí pa pòst NV keda na bida. Korekto. Dus tur aña gobièrnu den begroting tin 3.8 mion aloká pa yuda pòst kòver su gastunan operashonal, personal, tur e otro gastunan ku nan tin. I ya, nos sa ku ku e mundu di pòst kada bia ta bai atras i awe e hulandesnan splika mi ku seka nan tabata mesun kos i nan a mustra mi kon nan a hasi ahustashonnan den nan modelo i a duna mi sierto ideanan kon nos tambe por kambia nos nos modelo. I e ta nan ta konfirmá esei no ta ni Hulanda so, no na Aruba so, tur kaminda e volumen di pòst ta baha i bo mester hasi bo mes un tiki mas kreativo pa bo por keda eksistí komo kompania di pòst ku ta un bo por un instituto hopi bieu i tur pais kier mantené e struktura postal den nan pais. Dus mi ta kere nos tambe tin e responsabilidat ei pero nos tin ku tambe purba na na yega na sifranan finansiero mas mihó, mas responsabel. Minister por a konfirmá si nan ku Post punt nl ta saka su mes finansieramente aki òf ke tur bai gobièrnu hulandes mester invertí? No, segun mi Post di Hulanda ta un kompania ku no ta wòrdu supsidiá dor di gobièrnu hulandes, dus nan si a logra transformá nan modelo i hasi un hasi uno hopi moderno i efisiente i mi ta spera ku anos na Aruba por hasi mesun kos. Nos tin nos tin diferente ideanan kaba pero awe mi ta ta kier a kuminsá ku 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 konversashonnan ku Post pa kon nos por traha huntu, kon nan por yuda nos, guia nos den e proseso pa asina nos tambe por hasi di forma mas efisiente. Kiko por ta un di e kambionan ku lo bin den mente mesora ora ku minister disidí ku ta bai implementá un maneho nobo na pòst pa generá entrada? No, mi ta kere tin diferente aspekto. Mi ta kere un banda nos tin ku traha riba e parti di hisa entrada, buska modelonan nobo, buska negoshonan nobo pa pòst. Einan tin un par di idea kaba ku ta den preparashon, pero ainda no por divulgá nan. I bo tin ku bai na e banda tambe di redusí bo gastunan i aloká bo fondonan na un forma mas efisiente posibel. I por ehèmpel na Hulanda ku tabata konosí pa tin pòstkantornan tur kaminda, nan a eliminá tur i hinka nan den otro shòpsnan. Dus ei ta un manera kon nan a redusí nan gastunan drástikamente i ya ta kosnan ku nos tambe por pensa riba dje. I bo ta wak un kos bo ta wak na Hulanda ta ku e servisio no a bai atras. Dus nan a perkurá pa hasi kambio sin afektá e servisio di pòst, al kontrario mehorando e posishon di pòst. E ta ambishon ku nos tambe tin. O minister, mi sa ku den pasado asta yega di papia di hinka Post Aruba NV den mannan privá. Promé ku bosnan a bira bin goberná e pais aki, ta kos ku bo a tende i esaki tambe ta pasa den boso mente òf bo ta kere ku mester keda den man di bosnan? E kos ta tin un aspekto di pòst ku ta un tarea públiko. Anto E kompania ku ta bai hasi pòst den kualkier pais, Hulanda, na PostNL tambe ta asina, nan tin e obligashon pa kumpli ku sierto rekisitonan postal mínimo pa ful e pais. Dus si bo privatis'é mes, e parti públiko ei ta bai keda in place. Dus den momento aki no ta no ta no tin riba mesa pa ban pone pone den man di kompanianan privá. kere promé nos tin ku hasi un ehersisio amplio pa wak kon gobièrnu mes por por restrukturá e kompania aki i atrobe e parti e parti públiko ta poni den lei kaminda ku e kada kompania di pòst tin e obligashon por ehèmpel di perkurá pa pòst wòrdu entregá tantu bia pa dia den tur zona di un pais. Hopi kompanianan privá no tin e obligashon ei, nan por cherry pick, nan por bai unda ku nan kier den areanan mas òf e parti mas profitable, pero manera un kompania manera pòst ku tin e tarea otorgá pa lei pa ta e entidat postal e tin un obligashon muchu mas amplio. Esei tambe ta un parti ku bo mester tene kuenta kuné ku apesar ku e resorsnan finansiero ta limitá, bo tin un obligashon públiko si pa kumpli kuné, esei ta keda un tarea di gobièrnu. Dus esei ta esei no ta afektá e desishon si bo ta pone den man privá òf no, pero na e momento aki esei no ta no ta riba mesa at all. Hulanda tin un preshon grandi i nan segun mi nan a hasta laga hasi investigashonnan ariba No na no na Aruba so, na Kòrsou tambe, ariba departamentonan ku ta ranka plaka di gobièrnu i ku no ta generá entrada. Segun mi pòst ta un i ku nan a bisa bo por deshasí di nan, kon bo san devaluá esei? No, tau tin manera mi a menshoná e doorlichting ku ora si dor di PBC, kaminda ku nan a trese diferente puntonan interesante dilanti i un di e, ban pone e aanbevelingnan tabata nan ta bisa, Ya, bo lo por pone den man privá, pero no ku nan a bisa ku bo tin ku hasi esei, al kontrario, nan no a duna nos rekomendashonnan konkreto, nan a bisa esei ta na gobièrnunan pa disidí, pero den e kaso di pòst nan a señalá bo pone kon e negoshi ta partí, kon e gastunan, despensa, kon nan ta partí i a duna sierto sugerensianan komo pa hasi organisashon mas efisiente, baha gastu. I esei ta lokual nos tin ku hasi i esei ta e trabou ku nos ta hasiendo na e momento aki tambe. Cuanto tempo lo por dura pa nos pensa riba un cu lo por cuminsa bay na direccion di saneamento na post? No, mi ta kere e bon, tin trabounan a cuminsa caba, esaki no ta e primer trabou, pero mi ta kere den tres pa seis pa nuebe luna lo ta bay bin cambio den den nos compania di post.